Ya, kita sedang menggiling kopi buatan sendiri. Lihatlah. Jelas gak sih? Iya. Iya. Nah, setelah dipoe langsung disangrai, tapi terlalu tutung guys karena nyangrainya tipe ting. Kita tinggalin. Nah, ini dia prosesnya. Wanjay. Guys. Ada potong mah. Kacengnya kurang. Kita kacana kandal teuing. Kandal teuing kita katingan. 2 sendok mulai ya. Mau sakit tuh. Nyemereun di pabrik mah makan gede atau pabrik untuk kia. di kieu kan dibukukeun asli di blender. Nah, geus di blender. Yang sih. Bukit. Kemarin. Wah.